Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy quiero hablar un poco de la Stratocaster y en general de cualquier guitarra Fender. ¿Por qué siempre recalco la Fender? Porque, bueno, por lo personal a mí me encanta la marca, en especial lo que se hacía, digamos, hasta los años 70. Eh, Luego la marca Fender sufrió modificaciones que fueron, digamos, para peor. Bueno, recordemos que la marca Fender trabajó desde los años 50 con Leo Fender, que fue el creador, digamos, y dueño de la empresa hasta el año 60, a fines del 64. En el 65 la fábrica pasa a manos del consorcio CBS y ya no fue tan, digamos, el detalle fino, digamos, de la fabricación de guitarras e instrumentos. Eh, y esto duró, digamos, hasta fines los años 60, hasta el año 68. Fender fabricó buenas guitarras. Eh, ya luego no fue tan así porque se empezó más que nada a ver el tema de fabricación en serie por la demanda que tenían y empezaron a fabricar, fabricar, fabricar. Lo que hacen hoy los chinos. Y a raíz de esto se logró, digamos, fabricar guitarras de muy mala calidad en Fender hasta el año 70, bueno, 70 y todos los años 70, digamos, las guitarras no fueron de la mejor calidad. Hasta el año 79, que ya fue el fin de Fender, digamos, de manos de CBS. Y ya luego, nuevamente, algunos ex miembros del directorio de Fender toman nuevamente la marca y la tiran para arriba en el año 80, fabricando cosas muy buenas nuevamente en los años 80. El sonido de la guitarra Fender, Fender tenía una noción de sonido que era que la guitarra sonara limpia. Eh, en ese tiempo no existía la distorsión en la guitarra, se usaba muy poco pedales de efectos, entonces el concepto que se tenía es solamente una guitarra enchufada a un amplificador. Y el concepto que tenía los Fender era ese, la guitarra limpia. La idea de Fender era que la guitarra sonara amplificada, no que sonara de otra manera, no que sonara distinta. Eh, por eso que la fabricación de la guitarra en sí, Fender no buscó, digamos, hacer una excelente guitarra, digamos, en el sentido de, de ponerle demasiada impedancia a los micrófonos, sino más que mal lo que necesitaba era que la guitarra tuviera un volumen para poder equiparar el sonido junto con los otros instrumentos de las bandas de que había entonces. Y la guitarra, en este caso la Strato, el sonido que buscaba Leo Fender era el sonido limpio. Y por eso que ustedes tocan una guitarra, una Fender, y el sonido suena igual enchufado que sin enchufar. La mejor manera de probar una guitarra no es enchufarla a un amplificador. El amplificador es un detonante, es un plus que tiene el sonido para amplificarlo. No consideremos los pedales ni nada de eso. La amplificación. Y por eso cuando ustedes prueben alguna guitarra que se van a comprar o vayan a ver alguna guitarra que les interese, yo les aconsejo que la prueben desenchufada. Primero, desenchufada.
porque ustedes van a notar el sonido que tiene la acústica del instrumento mismo. Y luego la prueban, digamos, con amplificación, limpio, distorsión, pedal, pero el sonido definitorio de la guitarra es este, el limpio, sonido desenchufado. Y asimismo, ustedes van a poder apreciar mejor, digamos, el sonido y no van a tener problemas después en el tema de que me suena mal, de que no afina bien la guitarra. Pero primero deben hacer eso, porque la idea, como les digo nuevamente, de Fender era ese, que la guitarra sonara, digamos, tanto enchufada como desenchufada, sonara igual. Eh, la idea de Fender era que la guitarra solamente necesitaba amplificación, la guitarra necesita sonar más fuerte, nada más, no necesita sonar diferente. Entonces, si al final se ve eso y se valora una guitarra, la acústica definitiva, digamos, es el sonido clean y desenchufado.